Maupay nga gab-i, guys, adi na kami sa Hot Palayok, didi sa Carama, kay may bisita kami yana, taga Calbayog sira ngatanan. So, an aton yana vlog is puro Waray. Sorry kay marikas si ate. Okay. Adi ako mga kaupod, ho. Ayan, mga taga Calbayog iton tanan. Di ba? Okay? So, tingangan naton. So, adi na gud, umabot na, no, an amon hinuhulat. Tana man, adi man, ho. Hello. Hello. Hi, Vice. Vice, ganda. Nano man siring sa amon na I'm happy na nagkirigta gihapon mga taga Calbayog here in Dubai. Yes. And also, first time liwat na may-ada from Calbayog na nag-reach out sa amon, and then magkamay-ada sugad sini nga paisan-isan, siring pa. Tapos niya, may-ada kami kuratsa. Tapos hinulat pa namon an iba namon nga kaupod. So, saya na. Sayo la ni sang kadam-an. So guys, waray ak maka-vlog gud kanina kay nangaon kami. Busy man kami kan akon kapitana nga maaram na ako na rin bibiling. So, yana, nagkamay-ada pagkakataon nga maghatag sa aton message si Gov Shari Ann. So, ay, anay ha, adi kay lat si Ate Sally, an usa nga admin san aton Calbayognon Expats. Okay, si Ate Sally. Hello. Hi. Kumusta ngatanan? Welcome didi sa Calbayognon. And damo kami salamat nga nakabisita sira Gov dinhi, nakabisita liwat sira si Vice Mayor. Yana nga nagkatitirok na liwat kami yana. So, this is the time na liwat na magkakaurusan na liwat an mga Calbayognon dinhi sa Dubai. So, expat Calbayognon Dubai, welcome kamo yana, and hope to see you again here in another next events. Yes, thank you so much, Sis Sally. And yana, aron ta la usa nga message si Governor Shari Ann para sa mga Calbayognon nga ani sa UAE. Hi, hello. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan nga anhi dinhi ha Dubai. We're so happy nga nakabisita dinhi ha iyo, nga nakakirigta liwat ha iyo. I didn't expect nga sugad hini kadamo an ma-attend hini aton dinner. I hope nga sunod namon nga pagbalik, magkirigta gihapon kita ngan for tonight, mag-ratio kita ngatanan. And I hope an mga waray maka-attend yana, next time that we're gonna visit Dubai and UAE, magkakirigta kita. Thank you han iyo pag-attend, and see you next time. Thank you so much, Gov. And also, salamat liwat sa iyo tanan nga kumanhi la dinhi sa aton. And of course, adi la an aton usa nga kagawad sa Calbayog City, si Kagawad Abby Yulo. Aton at aruan mensahe, of course. Maupay nga gab-i sa aton ngatanan. Personal ak nga nalilipay nga nagkamay-ada kami tsansa pagbisita dinhi sa Dubai. Kon diri ak nagsasala, ini nga aton yana kirigta dinhi an ngatanan nga Calbayognon nga adi sa UAE, diri la sa Dubai. So, personally nga dako an kalipay kay yana la utro nagkirigta ngan, if I'm not mistaken, sugad sini kadamo an aton attendance. So, bagan overwhelming an attendance. So, ini nga aton yana kirigta, pamaagi gihapon ini san effort ni Vice Mayor Rex Daguman, nga naswertihan pa kit kay kaupod ta gihapon an aton governor, si Governor Shari Ann Tan. Actually, dapat upod namon si Congressman Jimboy Tan, pero kay may-ada la personal na kabilinggan, mao nga waray nahinganhi. Pero para sa akon, an importante, an nagkirigta kit ngatanan, ngan siguro nakahatag kit baga mas marig-on na koneksyon ngan relasyon sa aton mga igkasi Calbayognon nga natagan gihapon naton sira kalipay nga may-ada sira taga-aton nga nakita kay siring pa ngani mamingaw an diri nakakauli sa aton, pero kon nakakakita kit nga nakakakaupod kit san aton mga igkasi, naiibanan an aton kamingaw. So, unta, padayon kam nga mag-inurugpod dinhi kay waray iyo pamilya. So, ini nga aton nga mga igkasi Calbayognon, an iyo source of strength and siguro an iyo magiging source of love liwat tikang sa Calbayog. So, thank you, thank you, and God bless us all. Thank you so much, Kagawad Abby. And again, in behalf san Calbayognon expats dinhi sa UAE, nagpapasalamat liwat kami tanan for visiting us. Gov Shari Ann, Vice Mayor Rex, and also Kagawad Abby for coming. And I hope this is not the first time, and I hope may-ada pa sunod nga magkirigta kita utro kon makabisita kami dinhi sa UAE. Alright? See you guys. Of course. Utrohon pa, utrohon pa. Pag-hi kuno. Ay! Ay. Anay, ha? Ay! Ito sa labyaw. Ay. Video ni video. Mga taga Sharjah, Ate Vicky, subscribe sa kan Ate Vicky channel. Uy, subscribe ba, Vicky Sagadal. Anak ni Sally. Didi naman. Oh, didi naman. Taga diin kam? Char. Video ka la, video. Ako la pakitaan. Pero adi ko na highlight to, adi man, adi man, adi man, adi man. Naman. Pero? Vilma? Oo. Oo, tara. Oo, saragbutan ta iton. Anay ha. Video gad la, video la. Sab. Salamat sa Ayan. Ha? Pakanta ka? Hoy! Ay. Takalbayog! Hoy, hoy. Alam ko kay tanan. Niyang palsusi. Oy, shout out, ah. Mga taga-Calbayog, ah. Anay, sara, sino pa ito? Ha? Mamaya na. Saan niya ipo-post? Subscribe ka naman ako. Kailangan naka-subscribe. Hi. Hello. Mga Calbayog, say hi. Hello. Pwede brother mo. Ay. Guys, may pa-raffle ngayon sa Calbayog Expats in UAE. So, as part of their generosity, so may pa-raffle po tayo ngayon. And yung host po natin si Patrick Aguilar from City Tourism. Officials who are here joining us. Sila kanina diri pwede mag-Tagalog, dapat Waray-Waray gud, may pahibaro sila. Yes! Kinahanglan, kinahanglan. Ang aton relationship dinhi as Calbayog. So, God bless and good luck dinhi sa inyo. Thank you so much. Thank you. Hey, kuya. Ito yung organization, makarawon na nakatag-iya na nagtatagpalayo. Anyway, sige la, sige la. I really appreciate your effort coming here. Mas maupay talaga na may nakaturo sa siring pa man, Inaarali namon an gobyerno, bag-o na local government of Calbayog. Para kun pwede man kaluganayan an syudad. Para sa ating tanan. Sabi natin, Maupay nga gab-i ha aton nga tanan. I would like to thank Vice Rex for coming up with this gathering. Actually, inya na kami niya na may dali niya na kami. Maaram na kami early on. Before kami nagigay, nagdara pa kami pasalubong ha iyo. So, kaya na, I love Abby, Vice Rex, and Ate Josie. And we're so happy nga nagkakirita kami ha iyo. Waray la iya maka-attend yana, pero next time, may pagkanina, mag-send pa, sisiguro ko niya na damo hira nga naghulat-hulat dito. So, may utang hiya ha iyo. So, again, thank you, ngan maupay nga gab-i ha aton. Once again, ladies and gentlemen, the governor of the province of Samar, the Honorable Jerry Ann Tan. Palakpakan po natin. Di ba? Alright, and libre na lapang, may lucky winner of 300 dirhams is Spin the wheel, what do you mean? Libre na an lapang, may-ada pa kwarta. Yes, tama. Congratulations, number 15. Ado, ay, 15. Ah, wara pa. Congratulations, Marcel Dali. Hala. Ay, na po sa Calbayog. Alright, congratulations po. 300 dirhams. Alright, thank you so much po. Congratulations, number 5. La. Sino to? Wait. Jefferson Eder. Hala! Hala! Kara. Hala! Pasok na yan, guys. 26. Antigo. Adoy. Thank you. It's number 35. Hoy! Marilu Di Juan. Hala! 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 Daw kan obrero. Ano ba yan, ma'am? May laksa na bahin, ha? Congratulations! Tapos na po natin 300 dirhams. Hala, may 500 pa! Abot ko mga na ito. Congratulations! Congratulations, number 28! Hala! Hala! Lilino! Hala! Adoy! Lisbi! Nagdaog Lisbi! Congratulations, nagdaog. Bye, bye, ano po kaya, ha? Alright. One lucky winner of 700. Hala, may-ada pa. Congratulations. Number. Kindly claim your 700 dirhams. Number 34, Joseph James. Hala! Hala, kadaog! Kaupay, kaupay! Nagdaog ka. 100. 200. Pwede na siya lumipat, sir. 700 dirhams. Congrats, James! All right, my friend. What say, my friend? Thank you. What say? What say ka na? And our grand prize for tonight, one lucky winner of 1,000. Wow! Adoy! Bunutak! And the lucky winner is, congratulations! Swerte! Number Congratulations, nagkaka 1,000 dirhams, number 42. Ay! Woo! Bakit po? Kaupay! Congratulations po. Bahay gihapon. Sir, ano yung kapuso? Tungain naman, aksa na, ha? Any message, sir? Ano po ang mga yan? Wala na, kay hindi ko na alam sa mga. Anyway, thank you, ma'am. Sir, thank you, thank you very much. Kaya ako may isang asawa. Sakto lang dahil. Once again, congratulations. Congratulations! 1,000 dirhams! Wow, yeah! Oy, Arjan, Arjan! Oy, daog ka! Thank you. Alright, okay na po mag-group picture kayo sa ano? Yes! Thank you so much, at padayon. Hello. Guys, once again, damo nga salamat, Calbayognon, and an aton mga bisita yana nga kagab-ihon. Di ba? Oh. Kagawad Abby, Vice Rex, Gov Sharian. Salamat sa iyo ngatanan. Again, guys, I hope you like, share, and subscribe to my channel. Nano kuno? And hello, my baby love. Take two. Guys, again, this Travel with Jason saying, travel while you can because life has no rewind. Thank you, guys!